Mifɔ. Mifɔ. Nu ka ba le kuku dɔm miele? Leke ta nanɔ nuƒo dom na ame le zã be ga sia me? Mifɔ migada alɔ̃, mifɔ miaɖo to. Aɖo to nu ka? Miɖo to xixe. Negale anyi mlɔm kea? Miɖo to xixe. Meke ate ma nɔ koklozi zã le zã be ga sia me. Medze gbe ɖo vɔvɔ̃ sia sese xoxo tso esime memlɔ anyia. Vɔa, mesusui be drɔ̃e kum mele. Nu kae nye esia? Esia ɖo vɔvɔ̃ ŋutɔ lo. Mesusui be drɔ̃e kum. Oo, tsã nu ka ta nèle nye mimim nenema? Ah, ah, nu ka wɔ ge míele? Nyemenya o lo. Nyemenya nu si míawɔ. O, nu kae dzɔ? Zi ɖoɖoe. Nèle vɔvɔ̃ dom nam. Nu kae le afi ma? Shhh. O, nu ka, nu ka wònye? Nu ka wònye? Nu ka wònye? Gane ɖe ƒo, gane ɖe ƒo. Gave. Gave. Oh. Leke míaka ɖe edzi? Meɖe vi fuflu mɔ dometɔ aɖeke o. Anye be ɖetugbivia le gbegblẽm. Gbegblẽm? Ɛ̃. Nyɔnuvi fuflui. Le zã ƒe ga ma me. Hmm, nyemexɔe se o. Anɔ eteƒe. Ate ŋu anɔ eteƒe. Fifi be ŋkunu ɖetugbivi yawoa, woate ŋu awɔ nu sia nu. Esia le tɔxɛ. Leke ɖetugbivi aɖe ate nɔ gbegblẽm le zã ƒe ga ma me? Nu kae dzɔ? Vinye ya? Vinye dɔnɔa ya? Gbɔ dzi ɖi o. Oh, va fi ya liƒo si. Trɔ va fi ya. Ame aɖeke meku o. Nenye be ame aɖe kua, mesusui be ma afi sia míanɔ. Ke azɔ nu kae dzɔ? Nu ka ta miawo katã miva dzɔ le afi sia ŋde sia, ŋde futu sia? Mekpɔ sea? Se nu ka? Ee, ee. Vinyɔnuvi ƒe gbee le ɖiɖim le du sia me, le ɣli dom, Miƒle azi, miƒle koklozi, le hunyahunya do le míaƒe dua me hele míaƒe ʋɔwo ƒom. Taflatse miɖe asi gbegblẽ ma. Di nya ɖe nàgblɔ, ɖe asi gbegblẽ ma meɖe kuku. Gblɔ nya bu nam. Gbɔgblɔm nèle be nyemele nyuie ŋde sia oa? Hẽ? Leke ta mate ŋu anɔ gbegblẽm nenema? Nyateƒe gblɔm wòle, mele míaƒe ŋkume kpɔma? Mele mía kpɔma? Ke nu ka wɔm míaƒe fia le ku ɖe esia ŋuti? Nyemenya o. Ɖe ya mekpɔ nya oa? Ɖe mesee oa? Míaƒe fia. Ɛ̃, ezɔ mɔ ŋkeke evewoe nye esia. O! Ɛ̃. Ɛ̃, mele dua me o. Hum, ŋkee alekea? Nɔa ŋutɔ gɔ̃ hã kple nɔviwo kpata woyi ɖe kɔƒe me. Ao, nu kae alekea? Mídɔ̃ loo. Nu kae adzɔ le mía dzia? Ao, Ao, mídɔ̃. Nu kae alekea? Ao. Mídɔ̃ loo. Afi ka srɔ̃nye ɖe? Uh, lɔlɔ̃nye. Ao, mm, leke nèfɔ ɖo? Fu sia na be nèganya kpɔkpɔ ale gbegbe. O Mawu, nèle nye kom ye loo alo nu ka? Nu ka ta mako wò? Tso makpɔ. Blewu, blewu. Tso, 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 tso. Mm, srɔ̃nye. Mm? Nèle nyuiea? Mele nyuie. Ewɔ nuku nam ŋutɔ be matrɔ zu tɔ le nyateƒe me. Xɔse le asinye be Mawu aɖe mí to le eme. Mawu awɔe na mí godoo. Amen. Amen. Makpɔ ɖa be ele ma. Mexɔ se ƒe ʋaʋã me. Ɛɛ. Ɛhɛn. Enyo. Ke srɔ̃nye, me, medodo ga yi ɖakpɔ Monsieur Baron. Business aɖe li mía ŋugble de ge tso eŋuti. Azɔ, ɣekaɣie lɔlɔ̃nye tɔtrɔ gã va kpɔ eƒe lɔlɔ̃tɔa? Mm, ŋdi ganyi. Oo, ke, ke, ke ganyia? Ẽ, ganyi. Nu ka ta mate ŋu agbɔ hafi ganyi la ƒoa? Koklozi sala magale vava ge loo. Ah, nya sia kea? Srɔ̃nye, kpɔ, megblɔ na wò be koklozi sala ma ƒe nya, gli ko wònye, nyemenya. Mègana wòanɔ dzigbɔ dem na wò, nèsea? Mègaxɔ edzi se o, nèsea? Kpɔ, alo, alo, madze agbagba be matrɔ gbɔ dze ŋkɔ na ganyi, edzɔ dzi na wòe. Ẽ, Enyo, yo, ke mese, nànɔ anyi nyuie ɖe enyo. hafi magbɔ loo, nèsea? Eŋ, medo loo. Yo, Bye bye. enyo, bye bye. Míado go. Aha, megbɔna. Medo gbe tanti. Mexɔ gbe ɖetugbivi. Nu ka mate ŋu awɔ na wò? Koklozi le asinye me sasam. Ƒlee tanti. Azi, Nyemele azi dim o, azi mehiãm o. Nèva kaka afi sia ko be yeasa koklozia? Ɖetugbivia be. Míawo nuwo nyɔnu, ne èlɔ̃ ɖokuiwòa? Nya ka nèdi be yeagblɔ? Esia mele tɔxɛ o, ŋlɔ bee. Miabe xɔa me nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Me kae nènye? Enyo, ne nèdi be yeanyaa, nyee nye koklozisala. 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 Wui! Nyee nye azisala. Meva le ŋutifafa me. Azɔ ɖo to eye nàɖo to nyuie. Meɖo lɔlɔ̃ tɔxɛ na wò kple srɔ̃wò. Nu ma tae metsɔ nya sia va na wò. Nèkpɔ afi ma? Míelɔ̃nɛ ŋutɔ. Hei! Vevietɔ le ɣleti gbãtɔ me. Azɔ, ne mèdi be wòazu nu gugu na ye oa, mi kple srɔ̃wò miɖo la dzo le aƒe sia me hafi ɣletia naku. Elabe le madidi mea, míele vava ge ava gblẽ nu le afi sia. Ne mietri to be yewoanɔ aƒe sia mea, mele wò klam. Ame aɖeke meɖo la se nya sia to vo na srɔ̃wò. Ne miexɔ dzinye se oa, miwɔ nu si miedia, tiatia le mia gbɔ. Srɔ̃nye, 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 ʋuƒotoa nam la. Srɔ̃nye, srɔ̃nye, srɔ̃nye. Nu kae dzɔ? Nu kae dzɔ? Nu kae dzɔ? Nèkpɔea? Kpɔ ame ka? Ɖe, ɖe, ɖe nèse eƒe gbea? Se gbe ka? Nye kple wòe le afi sia, nu kae dzɔ? Dze eme, dze eme, nɔ ɖokuiwò me eye nàƒo nu ƒo nam. Me kae va? Koklozisa la. Kpɔ, megblɔ na wò srɔ̃nye, koklozisala aɖeke mele afi sia be ɖeke o. Glitoto ko wònye zi ɖoɖoe. Eva afi sia gbea la, eva. Dze eme, nɔ anyi, nɔ anyi, nɔ anyi gbã, nɔ anyi. Mebe nɔ anyi, nu ke le wɔm srɔ̃nye, nɔ anyi, nɔ anyi evɔ nɔ anyi, nɔ anyi, nɔ anyi esia. Megblɔ nɔ be koklozisala aɖeke meli o, gbɔgbɔ aɖeke mele afi sia o, dze eme, nɔ ɖokuiwò me. Eva afi sia gbea, eva gbea, ye wòbena míɖo la dzo le teƒe sia. Nya fuflue ma, meka wò ɖe anyi o, ele nya fuflu gblɔm. Ee, srɔ̃nye. Ɛ̃. Negblɔ nema. Srɔ̃nye. Nyemekpɔtɔ le gbeɖo vɔvɔ̃ si nɔ ɖiɖim le xexea gɔme sem o. Wòtrɔ sia, aƒenɔ Liza hã va gblɔ nu si me wòto hã nam. Mele vɔvɔ̃m. Ɖe wɔna aɖeke meli oa? Hafi wòava zu nu bubua? Ame kae wònye? Xɔ̃nye wònye. Nya kae le mi kplii dome? Srɔ̃nye, menye esia nye nya o. Se egɔme. Wò ŋutɔ kpɔ ɖa. Stella kple srɔ̃a dzo le aƒe ma me ŋkutɔe. Medidi o ko nu ma dzɔe. Meke nya, ɖe woanya asi dzo le aƒea me. Ɛ̃, woɖo la asi dzo le aƒea me elabe woa ŋutɔe le zi me na nu si le wo di va me. Ate Nya kae nye ma gblɔm nèle? Enyo, gakpɔ gbɔnye gbegblẽm ko mele. Vɔa, mègavɔ̃ o. Gbɔgbɔ aɖeke mele yowòme na wò o. Meka ɖe nu si gblɔm melea dzi. Ke ne ènye gbɔgbɔa, alo nèwɔ nèwɔ nu gbegblẽ aɖe si ana be nane nakplɔ wò ɖo. Nu kae ma? To vo na esia, gamea tsi tre ɖe mía ŋuti. Mègavɔ̃ o, naneke medzɔdzɔ ge ɖe dziwò o, gamea su na mí be míadɔ alɔ̃. Nègade tugbe zã sia me ŋutɔ. Nu kae dzɔ? Hã? Nèli nyuia? Nu kae dzɔ? Meli nyuia. Meli nyuia. Eh. Meli nyuia gake meku drɔ̃e. Meli nyuia, meli nyuia, meli nyuia. Oh, oh, Mawu. Oh, oh, Meli nyuia. Nèli nyuia? Meli nyuia. Nyateƒea? Oh, meli nyuia, meli nyuia, meli nyuia. Tɔnye bubumeawo, medo gbe na mia katã. Ekene mumu. Ya. Ekene munu. Ya. Ekene munu. Ya. Mexɔe se be. Mía katã míenya nu si ta míebɔ ɖe afi sia egbea. Ne nyemeŋlɔ be oa, nye susuwo le gbɔgblɔm nam be míeƒo ƒu le afi sia egbea be míadzro míaƒe tiatia tɔxɛ aɖe si neku ɖe ɔzɔmenɔnɔ na míaƒe dumevi tɔxɛ aɖe ŋuti. Osisiogu si le nyateƒe me doa alɔ to gamɔnu, aɖaŋuɖeɖe kple bubuwo. Fiasã ɖeka le míaƒe du sia me. Edzro be yeanye akameti na míaƒe ŋzɔnɔzɔ. Nenye be ezu nu si wòdzroa, nyemesusui be ewɔ vodada o. Mele gbɔgblɔm be amegã ŋdemezue dzro be yeanye akameti na míaƒe ŋzɔnɔzɔ. Evia Roger si mele míaƒe du sia me oa, ye hã doa alɔ mí ale gbegbe hena ŋkɔdede na míaƒe du wòsisiɔ ma. Eye nu ma ta wòle tɔxɛ be míaɖo toa amegã ŋdemezue akameti na míaƒe ŋzenɔzɔ. Azɔ mina míaɖe susu tso ŋu. Amegã ŋdemezue anye akameti na míaƒe ŋzenɔzɔ. Mída liʋiliʋiwo ɖe akpa ɖeka. Ekenemun. Ya. Ekenemun. Ya. Ekenemun. Ya. Nu yi nyo akɔ nyoe. Mikpɔ ɖa, ŋutsu si ŋu míele nu ƒom tsoa, ya yeƒe amenuvevea manɔ te o la. Eh? Hey! Oh, oh, tigere biri kaka mege mɔzɔ. Ah, mikpɔ nu ya ɖa. Yevuwo ƒe aha. Le nyateƒe mea, nyemetɔ nu aha sia ƒomevi kpɔ o lo. Hey! Wò ŋutɔ kpɔe ɖa. Eh, ekɔ sia vɛ be mía aklɔ míaƒe dɔgboviwo. Nu ka tae míaganɔ nya ma ʋle me? Ah? Mekpɔ vɔ o lo. Ah, enuwo le nua me. Dzama yevuwo ƒe aha. Ah, mele esia zã ge lo. Amegãwo deme zoe. Ame nɔvi menɔa yɔti dzi, woɖua yɔgbo. Nu si ame aɖe ƒã ɖe gumea, ye wòŋena. Amegãwo deme zoe. Nedzro be yeanye akameti na míabe hatsotsoa, ye ma. Ele be Mawuwo nayi edzi anɔ tawò kpɔm na mí. Amegãwo deme zoe. Nedze anye akameti na míabe ŋzenɔzɔ le du sia me. Ŋde mezɔe gbegbe. Bubu nɔ. Itsie. Bubu nɔ. Itsie. Tɔnye tsitsiawo, mede gbe na mia katã. Amegã lo, neƒo nu nyuie. Asesẽ vie be woade dzesi da gbemumu le gbemumu me. Ne míetsɔ agbede kple aɖaʋatɔ woƒe nudodoa, mímenya ame kae nye ame ka o. Aɖaŋudzela koe ate ŋu ade vovototoa dome. Tsitsiawo anyo awu be da anɔ wò abati dzi ye nàkpɔe awu be wòabe ɖe nuwòwo gɔme. Afɔku tɔxɛ le nɔnɔme sia me. Mina míalé ŋku vevie ɖe nu sia ŋu, ne menye oa, míele bubu ge le tɔgbuiwo ƒe mɔ dzi. Gbenye dze anyi. Ah, ah, tɔnye tsitsiawo. Miɖe seselelãme akpa ɖe nya sia ŋu. Eme kɔ ale gbegbe eye wòle dzɔdzɔe be wòde mezuo le gbesɔsɔ be. Gbesɔsɔ na nu ka? Gbesɔsɔe nègblɔ. Eze nɔ zɔ le tɔxɛ. Ɖe mieŋlɔ be eƒe gɔmeɖokpewoa? Hafi ame ɖe sia ɖe atrɔ zu enzea? Dzesidenu sɔgbɔ aɖewo li si wòaɖo. Eɖo la nye nyateƒetola. Eɖo la nɔ kɔkɔe. Dukɔa ɖo la dze sii abe ame nyui. Nyateƒee. Eɖo la nɔ gbesɔsɔe be yeaɖe nu gbegblẽ ɖe go. Ɖe esia ta, mímekpɔ nya dzɔtsoƒe na nɔnɔme yeye sia o. Demezu eƒe via nu ka wònyi? Magblɔ be míeɖo la nya wɔwɔ. Mina míadzra tɔgbuiwo ƒe nu gbegblẽwo ɖo elabe ate ŋu anye afɔku vevietɔa na dzɔdzɔme siwo gbɔna. Ɖe nu si menya eye mexɔ sea? Eɖanye Udemezue alo via Roger. Womekpɔ le kɔkɔe be woazu eze nɔzɔ le du sia me o. Meƒo nu. Nu kae? Ne miele nu nyui dim na du sia tutututua, mimate ŋu aɖe asi ame si ƒe dɔme kɔ nenema be wòadzo yi nenema o. Nya kae magblɔm nèlea? Ne nenema kɔa, mafɔ dzo ahawo kekeŋ dzo. Fɔe dzo yi. Mafɔ wo dzo. Ɛɛ, fɔe dzo yi. Ɛɛ, mele wo fɔ ge adzo. Fɔe yi. Mafɔ wo dzo. Fɔe dzo yi ɖa. Amegã nya kae nye nya ka wònye gblɔm nèle? Nya ka? Tsɔe yi. Tsɔe yi. Susum nèle? Ɛɛ, tsɔe yi. Minɔ afi ma. Tsɔe yi. Minɔ afi ma ne Fɔe miadzo dzo yi. yi. Numɔdzi. Tsɔe dzo yi. Tsɔe yi. Gama. Dzo yi ɖa, yi ɖa. Amegã Mazo. Amegã Mazo. Nye ŋutɔ ya. Mede gbe na wò. Oh, woe zɔ. Ha. Esia yi ne meva afi sia, nye susuwo dzena eme. Aƒewò mee nye esia. Wò susuwo ɖo la dze eme nyuie. Mele mɔ dzi hele aƒeme yim. Ah. Ye meɖoe be manɔ te ɖe afi sia. Enyo. Ne mado gbe na wò. Alo. Nèwɔe nyuie ŋutɔ. Yo. Se yi edzia, medi be manya numeku ɖe takpekpea ŋuti. Titiawo be takpekpea ku ɖe nye ɖoɖo be maxɔ ta na ɔzɔa ŋuti. Ah. Ɛɛ, be matsɔ tɔnye hã de akametiwo me. Enyo, e, takpekpea yi nyuie. E, ezɔ le míaƒe dekɔnuwo ƒe nɔnɔmea dzi. Enyo, eyi nyuie. Azɔ, nu ka ta mate ŋu aɖe nyametsotsoa na amea? Nyametsotsoa, e, e, kpɔ tɔwò. Tɔwò aʋu eme na wò. Ɛɛ, nenema wòɖo la yi ema. Dekɔnu enye ma. Wò tsã wò ŋutɔ nènya. Eye akɔ nu me na wò. Nu sia nu menye nye o. E, vɔ le ka ɖe edzi be takpekpea yi nyuie. Ɛɛ, eyi nyuie. Eyi nyuie. Amegã Mazo. Roger, Roger. Ɖo ŋku nye ŋugbedodoa. Nenye be nu sia nu zɔ nyuiea, nam ɣleti ame ade. Ehm. Wo, wò aƒe vitukuia, ɖe mɔ be magblɔe nenema. Mele mu ga ƒu anyi. Oh, Mele mu enyo. ga ƒu anyi eye matu gã bubu ɖe teƒe. Mele xɔ gbagbe ame ene tu ge ɖe anyigba sia dzi. Meke ale si wololo ɖo o. Ema ɖa le anyigba yi ge eye bu nanɔ eteƒe. Roger, Roger. Akpe na wò kaka. E, ne èyi aƒemea, do gbe na tɔwò nam. Enyo mesi, mebia mɔ. Oh, amegã. Roger, se de nyuie. Roger vinye, akpɔkplɔ doa go ŋdɔ me gbɔlogbɔloa? Oh, papa. Enyo. Ne ɖevi aɖe bia be yeanya nu si yenyea, ɖe wònye ŋku gãtɔa? Haɖe o, papa. Enyo. Nèsusui be nye dzodzro nam ɖe wò susu ɖe Ɔzɔ ƒe akametinya ŋua? Le nyateƒe mea, o, papa. Enua dze ƒãa eye kpe le edzi. Tsɔ tɔwò, eye le emegbea, nye hã matsɔ tɔnye. Ne wobe gatɔa, ga le asinye si mama na wo, mègavɔ̃ o. O, le le didiƒe na nya. Ɔzɔ ƒe ame tsitsiwo meda asi ɖe ɖoɖoa dzi o. Nu ka? Le nu siwo katã mewɔ na wo megbea, nu kae? Ewò ŋutie nya ku ɖo. Wosusui be mímekɔ o. Kɔ. E, nye, nyemele gɔme sem o. Roger, gblɔ nyateƒea nam. Tɔwòe menye. Nye nye nu sia nu na wò. Nènya ale si meɖua ya hafi de wò sukua? Amewo dze vɔvɔ̃ ɖe wò xexea me ƒe nyonyo ŋuti. Nènya be wole esusum be nèle nane mea? Oh shit, nu to dome kawoe nye sia? Hã, papa, hã, nu kae? Kpɔ ɖa, nyemevo ɖe nu si gblɔm dukɔwo le ŋuti o. Woate ŋu agblɔ nu siwo dzi nyemevo o. Nu ka ŋutɔe nye nu siawo? Ame mawo ya woneyi dzo me kple woaƒe ɔzɔ ƒe nya. Oh, leke o srɔ̃nye? Nelia, leke o? Oh, lɔlɔ̃nye. Oh, enyo, mese eme, mese eme, mese eme. Gabi di o, mexe megbe ɖe ŋuwò. Mexe megbe ɖe ŋuwò. Medo taflatse na wò. Taflatse tsɛ kem, vɔa metso gbɔnye o. Meka gbɔ wòtso? Meka gbɔ wòtso? Enye gbɔa? Me, mate ŋu aʋu emea, taflatse? Aʋu nu ka gɔme? Nu ka gɔme? Kpɔ game ɖa. Oh, enyo, enyo, taflatse, na maʋu eme. Medo taflatse, taflatse, dɔwo sɔgbɔ le dzinye ale gbegbe le dɔ me. Meɖoe be mawɔ gbogbotɔa, ye na be metsi megbe. Gakea, medo ŋugbe nɔ be magadzo alea ke o. Taflatse. Oh, talo, hayae. Nu ke le wɔwɔm? Nèdzo le kɔ nàte ŋu ahaya? Meɖe kuku, taflatse. Enyo, vɔ taflatse, wò ŋutɔ kpɔ vɔvɔ̃ si wonɔna zã ƒe ga sia me. Ta menyo be nànɔ nye ɖeka gblẽm le aƒeme nenem o. Le ɖo la ɖo ŋku koklozisa la ƒe ŋutinya. O, taflatse, ema menye naneke o. Xɔe se be mate ŋu adzɔ eye madzɔ hã o. Hmm? Enyo mese. Mama va va di o. Mama? Ɛɛ. Enyo ebe aleke? Ebe yedi be yeakpɔ ɣesiaɣi si nàgbɔ va. Hmm? Ɖe nane dzɔa? Mm, ebe yedi be yeakpɔ ku ɖe wò mɔzɔzɔ yi kɔƒea me kple hatsotsoa ŋu. Ele tsakatsaka me. Mesusui be ne kpɔ wò koa, aʋu nu sia nu me na wò. Enyo, mayi kpɔe. Makpɔ ŋuti tsɔ. Fifia nu ti kɔ nam, nyemate ŋu ayi o. Nu si dze na ame fiae koe nye be madi tsi ɖe male eye maɖi ɖe eme. Vɔ hafi mawɔ esia. Nɔ te, nɔ te, yi susu me, yi susu me. Nu kae? Wò ya ku susu me. Mayi ɖokuinye me. Enyo, nyemenya nu si magblɔ vɔa mate kpɔ. Aha, mekpɔe ɖa. Magblɔe. Wò visa sɔgbe alo? Nyemenya o. Oh, nɔviwò kpɔ dziɖuɖu mee ma. Enyo, gblɔe nam. Meɖo nu tɔxɛ aɖe na wò. Nyateƒea, ɖe fiam. Em, meyi kɔdzi egbea. Mhm. Kaka me. Wò ŋutɔ ke ne le akpɔ. O nye Mawu! Ne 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 fɔ fua. Mhm. Le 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 ti nene. Ewɔ kɔsiɖa ene vɔ. Kɔsiɖa me ne. Mi flazi! Mi flazi! Srɔ̃nye, nu kae le dzɔdzɔm? Hmm? Nu kae le wɔwɔm? Drɔ̃e vɔ̃ɖi. Hmm. Nèle nyuia? Srɔ̃nye, mègavɔ̃ o nesia? Wò drɔ̃e kuku siawo gava le gbɔ sum ŋutɔ. Mègavɔ̃ o nesia? Enyo, enyo mele nyuie. Mègavɔ̃ o. This one. No, no. Nèɖo toa? Nu ka? Ɖeko mese nane. Ee, nɔte, nye ŋutɔ makpɔ ɖa. Wò ya Maɖo to kpɔ. ŋutɔa? Ebe nu ka? Hã? Junior, ebe leke? Hey, Junior, Junior le nu ƒom nam. Junior le nu ƒom nam. Mi flazi! Mi flazi! Koklozi salabado. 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 Srɔ̃nye, nu ke dzɔ? Nu ke dzɔ? Hã? Nu ke dzɔ? Nu ke le wɔwɔm? Donyeme, donyeme. Makpɔ, makpɔ. Nu ke? Blewu, blewu, nu ke, nu ke dzɔ? Nu ke le wɔwɔm? Hã? Nu ke dzɔ? Dɔnye me. Blewu, dzɔ makpɔ. Dzɔ, dzɔ, blewu. Enyo, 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 evɔ, evɔ, mlɔ anyi, mlɔ anyi, evɔ, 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 mlɔ anyi, mlɔ anyi zaa, zaa, blewu, blewu. Nu si nye nu sia nyemese egɔme o. Nu ka ta nu sia adzɔ ɖe dzinye? Vodada kae mewɔ? Ẽ? Egɔme nye be nyemele mama vinye kɔ ge hafi aku oa? Oh, mama, mègawɔ nene o. Meɖe kuku na wò, mama, mègawɔ nene o. Enua dzɔ le zã dome, nu kae míate ŋu awɔ? Mama, menya be nèle veve sem. Nye hã mele veve sem. Mele mɔ kpɔm nɔ be nàde dzi ƒo na mí. Gblɔ na mí be nu sia nu le yi ge nyuie. Menye nenema o. Roger, nènya be esesẽ eye wòle dzi vem nam. To agbagbadzedze ɖe sia ɖe mea, edzo nenema ko. Nye Mawu, ao! Menya, menya. Zi ale si nèxɔ dzoa, nye hã mexɔ dzo, gake meka ɖe Mawu dzi, mama. Meka ɖe edzi be Mawu Ŋusẽkatãtɔ si na mí esia agana mí bubu. Amen. Fonye, fi ka ŋuti Gloria ɖe? Ao, leke nàsa o? Ele anyimlɔƒe. Ele nyuie. Ɖeko megbɔ tso kɔŋdzie nye esia. Mami, mekplɔ ge ɖo míayi. Yo, enyo. Vɔ fonye, nane le nye tsakam. Ɖe nèsusui be nu si le dzɔdzɔm aɖo nya ɖe ku ɖe koklozisala ma ƒe nya ŋua? Oo, oo, nyemesusu naneke o. Nu sia nudzɔdzɔ ko wònye, eye fifia edzɔ ɖe dzinye. Nyemesusui be eku ɖe nane ŋu nenema o. Abe ale si megblɔe amama, míehiã wò be nàde dzi ƒo na mí. Na míaƒe susu nadze anyi. Meka ɖe edzi be le madidi mea, míeve dzi ƒe ɣli se ge le aƒe sia me. Amen. Ati ɖeke mele ko meɖo ke o, ke meli ke o, keke ava nɔa gbo, ye yewo yɔna be la Racine Paradise, yeah. Nyawoe nye Racine Togo be music. Mi Plazi. Wo ɖeke be míele ke ɖe asi. Fofo ŋdɔ. Ŋdɔ. Le keke me gale tsã mi ɖo la kafui. Míadi nu ye ame ɖe metso na míawo si. Tso na me no míatse mi nɔ tu míaƒe ne mi. Genie, para. Man yo heavy yo reality. Nyawoe nye collective la Racine. Dze nye tsã mi megbe nu yi la tsɔ ho. Mi mewɔ ɖeka be míagbe nu míatsra nu ɖo. Mi lɔ̃ mía nɔ lɔlɔ̃ ye na be mi wɔ ɖeka. Mi yi me fɔ so mi dze gbagba mía do mi ŋusẽ. Racine be eva ɖo ta mi ke do mía se nu. La racine, la racine. Simi wadeka bena miado musicalo Kola beminya bena geno duye tona muro to La racine, la racine. Simi wadeka bena miado musicalo Kola beminya bena geno duye tona muro to Tukaka de maka ye mila vuya ji Patro ezo. Susu bena miaba musica nade Bono be manyo ye na ba madola raccroché Nuka mia wo edebe mia wo de kya Asila sima ye mia kwa flanga dendi Elai, Elai. Nuko kwankwa yo le kɔ, ego ɖotoa yo le se. Paradise, Jennifer, un pour tous, tous pour un. Racine forever. Hein? Hein? Nu ka le yi o? La racine, la racine. Simi wadeka bena miado musicalo Kola beminya bena geno duye dona muro to La racine, la racine. Simi wadeka bena miado musicalo Kola beminya bena geno duye dona muro to Deviens vite au confine de tout nas flow. Ok le nord, ok le sud, va mia wo de kakala. Beno du ye do. Patron. Patron. Cher pro be tatɔa yɔ ŋdi sia. Be yi hiã nane tso gbɔwò. Elabe míaƒe publicitea sɔgbe. Ebe yedi be nàkpɔe hafi nuwo nato. Ta ele be nàyɔ yi le yiƒe nɔmba dzi. Abuja ƒe agba ƒe ŋkɔnɔla hã yɔ. Ebe. Patron, nane le dzɔdzɔma? Mele ɖokuiwò me ŋkeke sia me. Nu ka woɖanye o patron? Tsɔe na Mawu. Ali na wò ɣesiaɣi, ɣesiaɣi. Ne menya afi si nàyi oa, ke dze agbagba ne nàva míaƒe tsɔtsi kɔsiɖa sia gbe. Nàte ŋu akpɔ Mawu ƒe amewo si woado gbe ɖa ɖe tawò, ɖe wò kuxiwo katã ta. Ao nye Mawue kaka.